guys, so welcome back to my YouTube channel. So di video kali ini aku bakal bikin video slime how aku teman-teman. Jadi tadi itu aku kan pulang sekolah lah. Pas aku tadi kan nyanyi saudaraku yang itu tuh yang sering ikut video tuh, Tata atau Kalista, yang aku bikin video apa gitu tuh kayaknya. Terus yang waktu itu di pinggir sini nih duduknya. Terus itu kan aku kan lihat ke tempat duduk yang biasa di depan aula tuh. Tapi sini aula, terus sini itu masa ada tempat duduk sih di depan aula, jadinya di pinggirnya ada tempat duduk kan. Terus ada teman les aku jualan slime, ada squishy, ada penanda buku, pembatas buku termasuknya. Oke, langsung aja kita mulai teman-teman. Terus ini aslinya itu katanya harganya kalau slime yang seginian itu 6.000, kalau yang kayak gini itu 2.000 teman-teman. Ini 6.000, kalau yang satunya itu 2.000, yang kecil segini itu 2.000. Terus penanda bukunya itu gratis. Terus teman-teman, aku itu lagi ngambil uang, terus teman lesnya aku yang jual slime itu bilang dosa gratis gitu teman-teman. Jadinya aku beli aja. Oke, ya kita mulai ya teman-teman. Let's get started. Oke teman-teman, jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya. Marhaban ya Ramadan, selamat menunaikan ibadah puasa. Oke teman-teman, yuk kita buka. Oke teman-teman, ini dia slime-nya. Ini ada penanda bukunya, gambarnya tadi pel sama Barbie-nya ketinggalan di mobil teman-teman. Nanti di video selanjutnya aku bahas ya teman-teman. Oke, cara bukanya tuh sini. Sini. Tuh, ya ada hiasannya teman-teman. Sini ada hiasan bulat tapi warna biru. Ada Hello Kitty warna pink. Tuh. Terus ada huruf N. Terus sini itu juga ada huruf A. Terus terakhir itu ada apa ya? Ini sih Hello Kitty warna ungu, yang warna ungu tadi kan mungkin tuh ada banyak, ada tuh 2, 3, 4, 5 hiasan slime-nya. Jadi nanti apa besok gitu aku katanya mau beli slime lagi sama bunda teman-teman di Cantika. Aku pengen beli clear slime, ada yang jeruk,
ada yang apel, ada yang semangka teman-teman. Kalau jeruk baunya jeruk, kalau semangka baunya semangka, dan seterusnya. Buah-buahan ada juga yang bukan buah-buahan. Aku pengen beli yang buah-buahan biar aku pilih yang clear. Tuh, kita masukin ya teman-teman. Aku tahu sendiri. Kayak ini. Aku taruh dulu slime-nya di sini. Terus pasti yang nuangin liquid nitrogen ke gelatonya aku bingung sebenarnya mau ngeliatin mukanya apa mixernya, soalnya dua-duanya tuh keren banget. Oke guys, aku mau pindah tempat dulu ya. Oke guys, aku lanjutin video yang tadi ya. Ini slime-nya aku masukin semuanya. Sekarang kita taruh hiasan pelan-pelan. Kayak susunya.
udah guys, gitu dulu video dari aku. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya. Bye, see you next time. Selamat menonton video selanjutnya ya. Bye bye.